But before, I dey be tell me say Europe na be say na heaven e be. I come say the Europe say na fire. No be heaven e be. Based on wetin your eye dey see. Wetin my eye dey see, na fire e be, no be heaven. Because na bad bad thing, na here you for dey see bad bad thing. You see man dey fuck man, a woman dey kiss woman for inside train, inside metro. Man dey kiss man for inside metro. You know say, which kind life be that? I celebrate you. You look great. Nothing much, bro. Just the cold just dey wire us for the countryside. Well done, sir. Sir, e get one or two things wey be say I wan quickly ask you, and I believe through this very interview, a lot of people will learn from inside. You understand me now? Okay, now you don dey for this Italy for a long time now, right? You don experience the ways of this place and also for Nigeria, right? Wetin be the difficulties wey be say since wey be say you take come here, wey you don experience for this very place? Well, no be say no dey much like that, but the country na good country, the country be Western world. Okay. But na depends on the people wey dey around, the people wey dey the countryside. Okay. Wetin you fit do to achieve wetin you find come. Okay. Na be the country. But if you no fit do anything, you dey lazy. Whether you have fear dey your mind, out of fear go come make you for there. Na you no go fit achieve anything. Because you need to comot fear for mind to know wetin you dey find, wey you fit grab am. Okay. Because if fear dey your mind, you no go fit succeed for anything. Okay. So na be most people problem wey most people get. You see, most people dey sleep for outside for donkey years, but they come this life come find better life. Okay. But no be their plan. But as they come, the country wey they come now, but the mentality of where they for come, now they see for head come. They know say you need to change your mentality to achieve wetin you dey find. Yes. So you cross your heart. Anything can happen. So if e happen, you bear am. Okay. Cannot be your country, be even your own country sef, things dey happen. Okay. So you need to gather your mind to know wetin you dey do for you to achieve. Okay. So all those things dey make many, many our youth, they dey lazy. Okay. You see many for outside, they fall outside, they sleep for outside. Many dey to even baff sef, they no fit. Okay. To even rent one room sef, e go be their problem. Okay. And all those things are very one kind thing say, but so me, sometimes me, I don't blame anybody. So if the country dey even dey complain, maybe people dey complain, but na the people, na me I dey blame. Okay. Because we all call this country. So if we still be like there like that, we no go fit even dey okay. You no see me interview like this for here. Okay. Because you look like mad person for street. All right. So because everybody dey couple himself well to know where they go for the countryside. Okay. Because you need to cross your mind, dey very agile. Okay. So if you no fit work, you know how to do, you must do business to achieve something. Okay. But you no go fit dey so all those things. So you just sit down say you no fit do all those things. You no fit achieve anything. Okay. So because you know bills, you no go fit pay. Number one, bills dey very expensive for Europe. Okay. You go pay for house 500 euro. Okay. Light bill go come, water bill go come, gas bill go come, internet bill go come. You see, sometimes they go jam each other. Maybe 1,000 plus comot for your hand. Okay. But when you no get wetin you dey do to get the money, how you wan take carry 1,000 plus, almost close to 2 million, take pay for all those bills? Okay. But yeah, they see they hard, sha, but the money dey. Okay. But na out of fear, na make people no dey fit dey grab the money. Do wetin suppose dey do. Fear, with fear, with fear, you no fit achieve anything. Okay. So you cross your mind, comot fear for mind. If e happen, you take am, you cross your heart. Okay. So that dey die for anything wey dem see. Okay, okay. Now, since wey be say you take come here now, you don get any day wey be say you take sit down regret say, "I wish I know I for no come Europe"? No, I never one day regret, because before me I come Europe, I dey very exposed well well. So I don civilize. Okay. I know say Europe, e be like Nigeria where I for come. Okay. So no be say dem dey spread money for ground. Okay. For our country wey we dey, dem no dey spread money for ground. Okay. I know say na normal hustle wey dem dey hustle for Nigeria, na dem still dey hustle for Europe. Okay. So as you come Europe, you need to follow one or two things to do to achieve wetin you dey find. Because if you no fit follow am, you no go fit achieve anything. You just be like say you just come the country, come dey play. Okay. Say you no know yourself. Okay. And normal ground, we no suppose even dey say we go get house wey we dey stay for Nigeria, we dey sleep well, we go come Europe, we come dey, we come dey sleep for outside. Okay. So we better go back to country for country. We die for there, say better than say you die for here, say you suffer for outside, sleep for outside, come suffer die for here. Na nonsense. Okay. Okay, now, again, this Europe now, as the opportunity wey be say you don experience here now, so far since wey be say you take dey here, the way wey be say you take comot for Nigeria, the vision, the way wey be say you take hear about this very place, the vision and everything wey be say you get as an expectation toward this very place, e be the same, the way wey be say you take meet am as you don reach here? For like me, since when I come Europe, I never suffer one day. Okay. Because all my life, as when I come Europe, I dey try to maneuver myself. Okay. I don turn the whole country round. Okay. All the whole country for the Europe, I don turn them round well well, because me, I know wetin I dey find. Okay. So na make I dey turn the country dey round. Okay. Based on say document still dey with me o. Some people dey, document hold them for ground, but when I come Europe, document no hard me. Okay. That first time I take come Europe, 1 year plus, I don collect my document for the countryside. All right. So everything dey with me. So I know say that document na to turn. I know say that document na to waka for the country. Okay. To go find your daily bread. Okay. So no be to hold am for hand, you come expire for for where dem for give you the document. The end of the day, you no fit renew am again. Okay. Dem come take am back for your hand. Okay. So e come be like say you just come Europe side, you come dey look people. Na building you come dey look, come dey come say Europe too fine, road there too good, all this one. And the road no fit give you money. All right. Yeah. You understand? Okay, so now wetin you dey try to tell us now, say the expectation wey be say you get for mind, wey you take comot for Nigeria, as you reach here now, just like your mind still dey am say everywhere good. My mind dey as everywhere good. Okay. Because I fit dey follow up well. Okay. So that's so. Na only prayer I just dey pray, make God give me more money. Make I fit help many people say dem see just dey, dem door. Okay, na wetin me just dey pray for be that one. Okay. Okay, now, today now you don hear for Nigeria now, wetin dey reign now na japa. No, japa. So, by all means, dem no wan hear, nobody wan hear wetin wan happen. Just make dem fit escape that very place. Now, to you now, the risk wey be say people dey take now, presently, either by route or by Libya, by desert, by any means, to enter here, e worth the opportunity wey be say you see say e dey for this very place? But here still better pass where we for come. You understand? No matter what the risk. No matter what, you understand? So, okay. Here now, you no go fit go thief garri. Okay. Here now, you no fit carry gun now, go take gun, say you wan collect person money. No. Okay. Na your skill now you go use take collect money. Okay. So you must get skill take collect money. Okay. But for Nigeria now, even though say you use skill, you no fit collect money. Okay. But for here na skill you go use. And if you no come fit use that skill, you fit even go dey beg sef. Okay. For Nigeria, you no go gree go beg because you no be Hausa. Only Hausa people dey beg. Okay. But you no be Hausa. All right. So you go feel say, be say how you go, how you as mature man like go dey beg. For here now, mature people dey beg, they still dey achieve. See their daily bread. Okay. So that you see the difference, you say e long. Okay. For our country, no too be like that. Okay. You go go thief garri, dem go burn person. I don see many things for social media now. Okay. Common garri, dem just burn person. Okay. Wetin be garri? Okay. You see, so for our mentality dey back. Okay. And at the Europe side, na dem carry Christianity come give us. Dem no know whether God dey. But we now, we dey clap follow God every day. We dey go sleep for church. Dem believe say who go church, who dey go church pass, na God go accept. But dem say no be so. I don call you, I come say, I say church sef na scam e be. Na only Muslim now, I believe Muslim religion. Because Muslim religion, they no need bad thing, they know haram things. But Christian things, Christian, they turn things, they just spoil, they spoil the world, bros. Na Rome I follow you talk so. I dey go Vatican every time. You dey see life wey dem live. That one na nonsense life, bro. Na very stupid life. But before, dem be tell me say Europe na be say na heaven e be. I come say the Europe say na fire. No be heaven e be. Based on wetin your eye dey see. Wetin my eye dey see, na fire e be, no be heaven. Because na bad bad thing, na here you for dey see bad bad thing. You see man dey fuck man, a woman dey fuck, woman dey kiss woman for inside train, inside metro, man dey kiss man for inside metro. You don say, which kind life be that one? Where I for come? I never see all those kind things before. Okay, now you don still dey enter some advantage and disadvantage for the Euro side now, because for Nigeria, as you talk before now, say you never see all those kind of acts wey be say dem dey carry out. So now, as you dey like this now, say okay, your brother now say okay, he wan enter Europe by all means. You fit encourage am say make e dey come. My brother, this one, why I wan stand here na my younger brother. My brother dey Europe for here. Dem dey work. This one wey dey here so na work for the con so. Okay. You see how so e dey receive, you receive money wey you receive a month. Okay. Na 1 point something million dey receive a month. Okay. After I pay house rent, you fit see say na 800,000 go Nigeria. If you dey Nigeria, you no fit save 800,000 a month. You dey chop, you dey buy clothes, but you must still save the money. Now you see the difference, say, still dey long. Okay. For Nigeria now, person wey get 2 million now, he wan come Nigeria, he wan come Europe. Who dey here now, say, other 2, 3 months, you fit save that 2 million. If you know wetin you dey do, if you dey serious. Okay. So no be everybody, you know say most all this interview, so no be everybody dey well well for Europe. Europe, money no dey dry for Europe. Okay. Na when you don dey take for the countryside, fear go come enter your mind. Okay. That fear now come make you dey weak. Okay. And new person wey dey enter this country, he must get, if you get agility, he go pick. Okay. But once you dey take, fear must enter your mind. E don threaten you like this. Okay. Maybe you don go prison once. Now you don't wan go again. Okay. That time now you come chill. Come cool down. But who newly come now, wey never go, you must make sure say make e The body dey hot. Okay. So you see say the difference wey dey. Okay. Money no dey dry for Europe. Okay. No be Italy, only Italy be Europe. Okay. Country many, Austria dey there, Swiss dey there, Luxembourg dey there, France dey there. Okay. France no be say money too dey France like that, also no dey France. Okay. You understand? So Germany be say also dey. Also, all the time na just country say you see the France and the Germany na neighbor country say they also say na for women, na women level. Say they fit dey give small money take dey chop. I know since na 350, 400. And that one now you don't, wetin you fit buy shirt 80 euro, 100 euro, one shirt. Because you buy shirt 2 euro, 5 euro, say you dey jam. When you dey Nigeria, you fit dey buy shirt at 2 euro before. Okay. So all this mentality dey different. Okay. Now, lastly, now, wetin will be your advice now to people wey be say they will come across this video, wey be say they still dey look for way forward to also dey experience the better things wey be say you dey share with us now. So like who wan come Europe, I no advise make no come o. Okay. But the Mediterranean side that we pass come, but that e dey difficult. All right. But na 50-50. Okay. Many people die, many people still survive. Okay. You understand? So, okay, as some people still survive sef, the ones wey even die still even better pass them for Europe. Okay. Because they no know the enter, but they no fit agile well. Meet up. Meet up well. So, okay, you understand? So, okay, who wan come make e for Nigeria know say make e cross e heart know say as e dey come, anything, you can do anything to get money. Okay. So far as you get that mind to do anything to get money, okay, make e forget another thing, make e comot fear for mind. Okay. Because if you no do anything to get money, gun, you no fit carry gun for here. You no fit go burst person house say you wan go collect person something wey you keep for inside house. No. Okay. Camera dey everywhere. Okay. You see am so, na only business you fit do for here, okay, where you fit say collect money, but, okay, when dem catch you for the business, you go go serve. Okay. As after you serve finish, na you come know as you come outside, na you come know whether you go leave or you no go comot, whether you wan continue again, you continue. Okay. So that one na your own decision, okay, decision na e be. Okay. Okay, which you say, wetin you dey tell us na say Europe na choice. Na choice na e be. Na every man for yourself. Na e be. All right, sir. All right. You understand? I so much appreciate you for this very time, sir. Thank you very much.